Tetap habawa dum tantra Cina dalam istana megisa kedih. Masa yuh jicok cut putra ratna oleh gereda yang jiba kedih. Habis dum karu aswa istana siti gelima lepatan sedih. Tetap dum gemuk di dalam ruga keraja jempa ulun kun kedih. Habis jiplung dum tantra Cina peperangan kabla jeta kun habis. Delan tuanku laju negisa dalam istana ubah cut putih serta bandum dengan tuan tak dengan kakanda lain pihak hingga kasampo bak pintu kuta siti gelima tengah tan sedih. Aban gekalan kawa adinda geperap sigra laju le kedih. Gejak pegah drawa kasalah raya sabab kajiba cut putra putih mangan bek salah dum aswa kuta nak bek murka bak bungong nirih. Alahai adik po bintang kala cut putra ratna kajiba kedih. Kena bunuh teruk sabo gereda putra jisama dalam tika Kakeh jipu pahana mehoka onan kehapa cut putra pecih. Urang sinena karut ia mata diraja jempa lepatan sedih. Yang lebih susah lam raja muda sabab anda yang tak negasih. Tetap ke Bandung di dalam duka menterangan raja tetap lam sedih. Oleh nibaknya di raja jempa dalam istana ne'ele kedih. Nesuan ngan bajet tiak kulah kama pedua ngan cok mak kebah dengan kerih. Laju nepiyuh di atas tahta dengan ia mata abihan abih yuhnyan di rakyat hajat jak gisa mohon bak raja jarwaji tindih. Diraja bujang seoleh sigra kajian tagisa siat haiwari singa awate tajak perang Cina lun mehoi tema Bandung berhabis. Kala izin Bandung jak gisa diraja muda pinewa kedih. Sama tengah rat neru ia mata akan ananda sabitat pedih. Hana getepu sidum nan bala unang grocina kajiba kedih. Hana pupanyang ulun calitra masing utangga sampole kedih. Jino alun pegah ke raja jempa dalam istana di sinan te'eh. Karun ia mata basah ngan dada hana tom reda po jempa putih.
Hana mengsidro jet pegah bacit sidro saja di sinan mengbu dengan ia hana kira pikir meputa menawangan medeh. Ingat ku judo kalepah gobak sang-sang bak muka adang jicurih sokehan malaya lagi nyancara dak jian bak muka tatop dengan krih jetakeun polem mengjicok cuda jetakeun apa menyajicok teh jetakeun paruinya ado gobak jetakeun tema kemun temeceh mengjicok inang sang kenang nuga malaya teraya lempatan sedih menanti pikir diraja jumpa dengan ia mata dalam tika tetap kesusah sabe diraja jino calitra lain lun tuleh.